Reform või roheinvesteeringud on loodava valitsuse majanduspoliitilise programmi kese. Seal ei ole nagu ühtegi nagu küsimust, et kuidas teisiti saaks olla. Keskkonna jalajälg mõjutab otseselt seda, kuidas, mis on ettevõtete rahastamise hind või kas üldse rahastust on. See on suurim võimalus sellel kümnendil tegelikult luua innovatsioonimahukaid ettevõtteid, luua teadust, et kogu see murranguline innovatsioon ja murrangulised muutused, millest siin on juttu olnud, et need moel või teisel mahuvad rohelise vihmavarju alla. Thank you.